Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит Ажәабжь қәыр редакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Афонд «Барақьаҭ» аԥшьгарала Аҟәа зыҩнқәа блыз хәҭаацәарак ацхыраара рыҭаразы ахыԥхьаӡаларҭа аартуп. Быжьҩык аибашьцәа рбаҟа аадыртит Аӡҩыбжьа. Урыстәылантә Аԥсныҟа иаарышьҭуеит 32 нызқь инарыцны арҵагатә шәҟәқәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵа инақәыршәаны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба аиԥыларақәа мҩаԥигоит араионқәеи ақалақьқәеи рыҟны. Уи иазкуп Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымреи аҳәынҭқарратә суверенитети азханаҵеижьҭеи 15 шықәса аҵра. Убас имҩаԥысит Инал Арӡынбеи Очамчыра араион ахадара активи ауаажәларреи реиԥылара. 2008-и 2014 шықәсқәа рзы знапы аҵаҩыз Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аиқәшаҳаҭра иҳәаақәнаҵоит ҳҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьа ҳәа азгәеиҭеит Инал Арӡынба. Аминистр убасгьы ибзиоуп ҳәа ахиҳәааит Аԥсни Белоруссиеи рыбжьара аизыҟазаашьа аҿиашьа. Ареспублика Беларусь Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵар акыр зҵазкуа шьаҿахоит ҳҳәынҭқарра арӷәӷәара аус аҟны ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭан Кәыдры аӡиас ахықәаҿы иаартын нанҳәа мза 19, 1992 шықәсазы иҭахаз быжьҩык аԥсуа еибашьцәа рбаҟа. 90-тәи ашықәсқәа рзы ҳареспубликаҿы иеиҿкааз аҩныҵҟатәи ар рполк иалан хыԥхьаӡара рацәала аԥсуаа рыҷкәынцәа. Урҭ рыбжьара имаҷмызт араҟа арра амаҵзура зхызгоз аҿарацәагьы. Аибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа рзы гәыԥҩык агвардиа иалаз ирыӡбеит Гәымсҭантәи Аԥсны мрагыларатәи араионқәа рышҟа ииасырц. 87-ҩык еидызкылоз агәыԥ еиҳабыс далхын Зураб Кьышьмариа. Дара гәҭакыс ирыман шьхала Кәыдры аӡиас ирны Очамчыра араион ахь аиасра. Лаҭ ақыҭа иахьаҵанакуа аԥсуа еибашьцәа аиҿахысра иақәшәеит, иҟоуп итҟәаны аӷацәа иргазгьы. Убри азы ажәабжьқәа ҳаҳауа ҳалагеит. Иахьаауаз дара рымҩаҿы ақыҭақәа ирылаланы, Тҟәарчал иалалеит, ақыҭақәа ирылалеит, ауаа ршьра иаҿуп, рынҵәара иаҿуп ҳәа абас анырҳәа, ҳҽааидаҳкылан, нас, ҳраион, Очамчыра араион иааз, ҳҽааидаҳкылан ақыҭақәагьы, Тҟәарчал зҳәаз еиԥш, Очамчыра ақыҭақәа рацәаҩны еицқәаз, еибабаз ҳауп, ари аҩыза арахь ҳганахь иаҟазар, ҳҽааидкыланы ҳдәықәлап анаҳҳәа, убысҟаны, нас, убыс иалҵит, мҩала цашьа амаӡамызт. Мҩала цашьа амам анырҳәа, шьхала ҳцозаргьы ҳцароуп. Ҳауа ҳҭахы, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳаиҳабацәа ахьыҟоу абри аҭыԥ ахь ҳцароуп ҳәа анаҳҳәа, ҳҽеидкыланы, убысҟаны, нас, абра аҷкәынцәа сыцуп, иара арра амаҵура иалахәызгьы, усҟантәи аамҭа, уи арра иаҟамызгьы, еиҳабацәа зегьы иҳацқәаз аҟан, зҭаацәа уа иаҟаз, еиқәшәаз. Изхысҳәаауа, ҳааицәажәан, еиҳабыс далаҳхит убысҟаны, Зураб Кьышьмариа, нас, ачаст аҟынгьы офицерс дҳаманы, абри, Агвардиаҿ шәыҟазма усҟан? Аԥсуа гвардиаҿ ҳаан. Ну, сара аԥсуа гвардиаҿ саан, ии, абарҭ аҷкәынцәа исыцугьы. Арра маҵурагьы шьҭа егьҳагӡамызт ҳалгарц, аха ҳшаҟаз убыс иалагеит аибашьра. Нас абри Зураб дҩалаҳхын, ҳдәықәлеит шьапыла шьхала. Кәыдры аӡиас арразы аԥшаҳәаҿы иааиз рхыԥхьаӡара 30-ҩык иреиҳамызт, ашьха аӡиас ианыруаз быжьҩык аӡы иагеит. Нас уа амҩа ҳахьықәыз ауадаҩрақәа рацәаны иҟан, аамҭагьы маҷ мцаӡац, 31 шықәса, иугәаламшәогьы рацәоуп, ари ииҳәо сисгәаламшәо, иара игәалашәоит, убыс изхысҳәаауа ауадаҩрақәа, амлакрагьы ҳбеит, џьара, есыд, ишԥаҳҳәари, аӡәгьы дааганы акы имхны акраҳфар акәхеит, убыс ауаа ахьчацәагьы, нас уа ҳхы ҳазҭиизгьы рацәаҩуп уа, дара ахьчацәа, уа џьара ҳахьымҩахыҵыз, племянник иоума аӡә дишьҭын убра ҳаштәаз, нас ауп, убри нахыс ауп ҳамҩакрақәа ианалага. Нас абри шиҳәаз еиԥш, абас аҷкәынцәа дытҟәаны дааргеит, Руслан Учагьы аҷкәынцәа хҩык-ԥшьҩык аԥхьа абас ицан, аҷкәын ашәануа дрыман иааит. Аха ашәануа иааргаз усҟан аԥхьатәи амшқәа раан, нас уигьы нхаҩын, сызшәыхәозеи, сахьынӡашәыхәо сшәыхәоит, иҳәеит, дагьҳахәеит, на самом деле, дҳахәеит иара. Амҩа ҳирбеит, уа ацаҟьа ҳахьылбааз, уи усҟан уақәшәароун, улбаауеит акәымзар, ус ицәгьан албаара. Убра илбааз, ҳахьылбааҵәҟьаз аӡы, нас убра ҳҭалар акәхеит, хәыҷык иманшәалаӡамызт аӡы, асырӡгьы леиуан, аӡгьы хьшәашәан. Убра ҳҭалт зегьы, аԥхьа зхала ирқәаз ҟалеит, зҽеибаркны иҭалақәаз ԥыҭҩык агеит, рыбжьы абыржәгьы абра игылаз зегьы рыбжьы ӷәӷәан даара, зегьы ҳгәы иқәыҩуеит. Аӡы иагаз аибашьцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Оҭҳаратәи арԥыс Феликс Багаҭелиа. Иара анышә дамадан Кәтол ақыҭан Сақаниаа рнышәынҭраҿы. Иҭаацәа акыраамҭа ихабар ҳәа акагьы рыздыруамызт. Сыхәҷы рыцҳа, аибашьра ианалага нхыс, арахь динаган Шәашәаҵәҟьанахь аибашьцәа дрыцнагалеит. Деибашьуан агәаҟ. Иҭахарагьы данҭаха ашьҭахь, ибаҩ сзыҵәахыз Сақаниақәа срыкәыхшоуп. Ҳахәыҷы дыҟоу дыҟам ҳәа, Гәдоуҭанӡа сааиуан схынҳәны, Оҭҳараҟа сцо, абас цәгьаԥшьала исхазгеит. Ашьҭахь иалҵны инеит рыцҳа, шәыхәыҷы ҳа ҳҿы дыҟоуп рҳәеит. Иҭабуп, саашәыкәыхшоуп. Дареи ҳареи иахьагьы ҳаибабо срыкәыхшоуп. Пату ҳақәырҵеит. Ҳахәыҷы ддырҽеит. Дырҽеины дҳарҭан, даҳгеит аҩныҟа. Уажә иахьагьы иҟашәҵаз иҭабуп идуӡӡаны. Абаҟа аартны, рыхьӡ кашәар ақәымзааит. Аибашьра еибганы иалҵыз аветеранцәа еснагь ргәы иалан рҩызцәа рыхьӡ зҳәо абаҟа ахьаартымыз. Иахьа абри иалыршахеит аҟаҵара. Убри ҳацхрааит, аҳәынҭқарра аиҳабыра ацхыраара ҳарҭеит, Очамчыра араион ахадара ацхыраара ҳарҭеит, аҷкәынцәа ацхыраара ҳарҭеит, абра Баграт Ҳахәыҭаба, Рашьхәыҭаба иҷкәын, Вахтанг Гәыланӡиа, ацхыраара ахы инаркны аҵыхәанӡа, нас абри аус иахаҵгыланы, иҳавагыланы аус ҳацымҩаԥыргеит Тимур Шергелиа, Тимур Гулиа, абарҭ рыцхыраарыла иахьа иалшахеит абри абаҟа аартра. Даҽа плитак ҳамоуп, иара ахьҭахаз аҭыԥ аҟны, нас мышк аалхны ҳхаланы, дара ахьҭахаз убрагьы ацәҟьа иалаҳсырц ҳгәы иҭоуп. Быжьҩык аибашьцәа рсахьақәеи рыхьӡқәеи зну абаҟа анаадырт анаҩс имҩаԥган амитинг. Уаҟа иқәгылоз иазгәарҭон аԥсуа-қырҭуа аибашьраҿы ҳфырхацәа иаадырԥшуаз агәаӷьреи агәымшәареи наунагӡа иҿырԥшыганы ишыҟазаауа. Алиас Корсаиа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақырҭаа имҩаҿы мчыбжьык аԥхьа аҩнқәа амца рыцралеит. Уи иахҟьаны аԥхасҭа ӷәӷәа роуит хәҭаацәарак. Агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» алаҳәара ҟанаҵеит, изылшо аԥара, мамзаргьы аргыларатә маҭәахәқәа рыла зыҩнқәа блыз ацхыраара рырҭарц азы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амца акра ашәарҭара зцу хҭысуп. Аҟәа ақырҭаа имҩаҿы аҩнқәа анбылуаз аԥсыҭбара ҟамлеит, аха аҭаацәарақәа шықәсыла аџьабаа здырҵоз рмазара, рнахандеи рдокументқәа уҳәа рцәалаӡит. Убри инаҷыданы хыҵакырҭада иаанхазгьы ыҟоуп. Аԥхасҭа роуит Жьиаа, Кәыҵниаа, Хәаџьаа, Шьаниаа рҭаацәарақәа. Сыҷкәын арахь дган абра дынхоит, сара абра ҩ-дыкны иҳаман. Са агәылаҷкәын дыҩналт, ҳаҩны амца акит. Сандәылҟьа, амца алҟьахьан, арахь ҳаҩнқәа еивагылан. Ну, почти хыхь иакхьан игәарҭаанӡа. Нас арахь арцәара ҳалагеит, ашлангқәагьы ааган иҳамаз, ну, иҳалшоз алаха. Амца арахь иаҳцәцеит, ҳаҩнқәа зегьы еилеимгәабо. Ҳхәыҷқәа ҳара абра аԥсшьацәагьы ҳаман, аӡәымзар аԥсшьацәа рдокументқәа блит, ирымаз зегьы блит. Ԥшьҩык ыцәан, урҭ, анцәа инаҳәаша, абарҭ военное училище аҷкәынцәа ракәмызҭгьы, ауаа ҳцәалабылон. Спаспорт, справка смашьына иҭан, смашьына сынхеит, уаҳа егьцәымӡ. Иахьатәи аамҭазы шәабанхо? Анахь ҩнык аргыла ҳаҿын, ҳаҿуп аҩныҵҟа. Иаҭаақыҭара Џьгьарда сҭаац уахь иоуп. Абри зегьы аибашьра анеилга ҳнапала иҟаҳҵаз ауп иоуп. Ҩ-сааҭк рыла зегьы ҳлықәыҷҷаҳцеит. Ара еиланхо аахаз ауз хәҭаацәарак рыҩнқәа реиҭашьақәыргылараҿы ацхыраара аҟаҵаразы агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» нанҳәа 20 рзы аԥара аизгара хацнаркит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз 209 000 мааҭ еизыргахьан. Со вчерашнего дня нам удалось собрать 209 тысяч рублей. Общая сумма сбора 1,5 миллиона. Также в обращении мы призвали строительные магазины, цеха пластиковых окон, лесобазы, обратились к ним в обращении, чтобы они оказали посильную для них помощь. Со вчерашнего дня откликнулось три цеха пластиковых окон, то есть касаемо окон вопрос закрыт, они полностью возьмут на себя эти обязательства, установят пластиковые окна. Также отозвалась одна компания, которая устанавливает натяжные потолки. Они взяли на себя одну семью. Вот. И, пользуясь случаем, конечно же, хотелось бы обратиться ко всем предпринимателям Абхазии, к магазинам строительным. Я думаю, каждый понимает, что здесь понадобится электрика, сантехника, шпаклёвка, цемент, всё-всё, что нужно. И призываем всех вложить свой посильный вклад в это благое дело. Афонд аиҳабы аҳәара ҟаиҵоит досу излаилшо ала арҭ аҭаацәарақәа ирыцхраарц. Есть две семьи, в одной четверо детей, в одной трое детей. Они остались совершенно без вещей. Новоафонский монастырь соберёт их, оденет в школу, вещи предоставит, киараз, предоставит канцелярию. Но хотелось бы обратиться к вещевым магазинам Абхазии, если каждый магазин пригласит к себе по одному ребёнку, оденет его, потому что у них совершенно ничего нет, было бы вообще замечательно. Ещё такое же обращение, вот, нужно вывозить мусор. Для этого требуется техника. Сейчас у них нет возможности платить за эту технику. Если просто по одному рейсу каждый от себя сделает отсюда, помогая вывести мусор, то это всё будет быстрее намного, и людям будет легче. То есть мы призываем всю Абхазию объединиться. Ацхыраара аҟаҵара згәы иҭоу зегьы аԥара хышәыԥхьаӡалар ауеит аекран аҿы ижәбо ҳахсаалага аномер ала. Сбор у нас происходит на карту Сбербанка. По завершению сбора мы предоставляем выписку со Сбербанка, то есть в которой отчётливо видно, какая сумма за период сбора поступила. Потом эта сумма поступает на наш расчётный счёт организации. Следующий этап, подопечные, там, погорельцы, да, вот, кому мы оказываем помощь, они сами едут, там, на строительную базу, сами составляют списки материалов, выбирают, покупают материалы, выставляют счёт нашей организации, мы лишь оплачиваем. То есть мы сами намеренно выстроили работу так, чтобы каждый человек видел, сколько собралось в помощь ему, и каждый сам покупал и знал, за сколько он купил, сколько он чего купил. То есть мы в этом процессе не участвуем. Также хотим призвать в таких вещах быть едиными, ну, не рассчитывать, что пусть только государство, мы же каждый можем внести свою лепту. Агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» зыҩны былуа аҭаацәарақәа ҵыԥх аахижьҭеи ацхыраара рыҭара иаҿуп. Аҭаацәарак рыҩнқәа реиҭашьақәыргыларазы миллионки 800 000 инарыцны ирзеизыргахьеит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны ирылагеит аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Убас аҩашаҽны Очамчыра араион Нагвалоу еиҿкаахоит ҷыдалатәи атактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ раан еилкаахоит аруаа рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа анагӡара ахьынӡарылшо. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ацхыраара ласы амашьына ҿыц ацаԥхақәа инапаҿы ииҭеит Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа. Ҳара ҳҿы аҭыԥ амоуп ахаҳә амҩаду аныҳалара, иара убасгьы амҩатә машәырқәа маҷым. Убри иахҟьаны ахәра зауз ауааԥсыра ахәышәтәырҭақәа рышҟа идәықәаҳҵоит егьырҭ амашьынақәа рыла. Уи акыр иаруадаҩуеит ауааԥсыра иаарласны амедицинатә цхыраара рыҭара. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит атәыла анапхгареи хаҭала аминистри иҟарҵаз адгыларазы, иҳәеит Багаҭелиа. Урыстәыла аҵара аминистрра Аԥснытәи ашколқәа рыхьӡала есышықәса арҵага шәҟәқәа аанашьҭуеит. Сынтәагьы еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзы 32 000 инарыцны арҵага шәҟәқәа амҩа иқәырҵоит Аҟәаҟа. Урҭ зегь хәыда-ԥсада аҵаҩцәа ирызшахоит. Ажәабжь ацылҵоит ҳкорреспондент. Аҵаҩцәа рдыррақәа ахьдырҳауа, изыхәҭоу арҵага шәҟәқәа рыла реиқәыршәаразы Аԥсны аҵара аминистрра ашколқәа ирзымхо ашәҟәқәа рзыршоит. Уажәазы ҩаԥхьа ҳтәылахь Урыстәылантәи иаарышьҭран иҟоуп 32 748 рҵага шәҟәы, аабатәи, ажәбатәи акласс аҵаҩцәа рзы. Ари узыргәырӷьаша ахҭыс алыршахеит Урыстәыла аҵара аминистрра адгыларала. Абарҭ амаҭәарқәа, цхыраара духоит ҳара ҳҭаацәақәа рзы, избанзар, ижәдыруеит, ашәҟәқәа рыхәқәа даараӡа ицәгьоуп зны-зынла. Уи азы ари ҳазы цхыраара дууп. Уаанӡагьы ишыжәдыруа еиԥш иаҳгахьан актәи абжьбатәи классқәа рзы, 10-тәи, 11-тәи классқәа рзы. Уи апроект иҵегь иацаҳҵоит. Уажәы Москва сахьааз уигьы ҳалацәажәеит. Апроект арҭбаара иҵегь инаҳагӡоит иаҳзымхаз, насгьы абиблиотекақәа иҳамоу уагьы ԥыҭк шьҭаҳҵарц ҳҭахуп. Уи азы аусура ҳаҿуп, алҵшәа дууп сгәанала, избанзар ари аҩыза ацхыраара ахаан иаҳмоуӡацызт. Ҭабуп ҳәа расҳәоит Урыстәылатәи анапхгара, Урыстәылатәи аҵара аминистр, анапхгаҩы аминистр ихаҭала Кравцов Сергеи, ихаҭыԥуаҩцәа, даараӡа ацхыраара ду ҳзаҟарҵоит. Абасала, ҳтәылабжьаратә ҵараиурҭақәа хаҭәаахоит аурыс бызшәеи алитературеи, алгебреи, Урыстәыла аҭоурыхи азеиԥш ҭоурыхи рзы арҵага шәҟәқәа рыла. Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа иажәақәа рыла, хәмаҭәарк рыла арҵага шәҟәқәа ҩымчыбжьа ирҭагӡаны иааргараны иҟоуп. Ҳҳәеит, абас, абас, ҳара иҳамоу авторцәа дара ирымоу рстандартқәа абас ҳаицәажәан, иалаҳхит астандарт. Уи азы убри алоуп аҵара шаҳҵало. Аӡәгьы азин имаӡам даҽак алхра, ахәыҷқәа раҳәара даҽа шәҟәы аажәга ҳәа, ари ҳгәаԥхаӡом ҳәа, уи азы арҵаҩы дызусҭазаалакгьы уи азы азин имаӡам. Аҵара министр ишьақәнарӷәӷәо, ашкол ахь иананаго ашәҟәқәа роуп ҳара ҳхы иаҳархәаша. Иазгәаҭатәуп ари ашкол хәыҷқәа шәҟәыла реиқәыршәара ахԥатәи аетап шакәу. Уаанӡа актәи акласс инаркны абыжьбатәи аҟынӡа ҳтәыла ашколқәа ирызшан 160 нызқь инареиҳаны арҵага шәҟәқәа, 17 маҭәар рзы, иара убас 37 нызқь арҵага шәҟәқәа 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рзы. Шәҟәыла ус ҳаԥхьаӡозар, 90% иреиҳауп. Зымхара ахьыҟоу иаҳҳәап, уажәы аклассқәа ахьрацәахаз, ахәыҷқәа актәи акласс ахь, мамзар егьырҭ аклассқәа рахь ииасыз ашколқәа аҟынтәи, араион аҟынтәи даҽа раионк ахь. Убригьы зымхара ҳаԥхьаӡоит, ҳахәаԥшуеит. Нас ҽааны иҵегьы алацәажәахьеит раагаразы, иҵегьы ацхыраара ҟаҳҵоит. Нас уаанӡагьы иаҳгахьаз, уигьы асиа процентла ҳаԥхьаӡоит, иарбан процент иазымхаз, иҵегьы нас иаҳгоит. Цәыббрамза 1 азы аҵаҩцәа зегьы хәыда-ԥсада рнапаҿы ироуеит иҿыцу арҵагатә шәҟәқәа. Акызаҵәык ашәҟәқәа зегьы еиҷаҳаны иныҟәыргалароуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Раму Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа ирыԥшааит нанҳәа мза 20 рзы иҟьалаз ҩыџьа ахәыҷқәа. Вологдатәи аобласт аҟнытә ԥсшьара иааз аҭаацәа аамҭа рхыргон Гәдоуҭа араион Мысра ақыҭа азааигәара иҟоу адгьыл бжаха шәлыԥра. Аҭаацәа рхәыҷқәа шыҟамыз гәарҭеит ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы. Анаҩс рхала рыԥшаара иалагеит, рымч анымха, адырра ҟарҵеит Гәдоуҭа араион абылра аҽацәыхьчара аԥшааратә гәыԥ ашҟа. Аиқәырхаҩцәа убасгьы ирыцхраауан аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа. Ахәыҷқәа ԥшааны рҭаацәа ирырҭеит, ргәабзиара уацәшәаратәы иҟаӡам. Гәдоуҭа араион Гәыӡырхәа ақыҭан ашәахьа инаркны аусура иалагеит ахәыҷқәа рзы аекологиатә форум. Уи хыркәшахоит нанҳәа мза 24 рзы. Афорум иалахәуп ахәыҷтәы екологиатә клубқәа рлахәылацәеи арҵаҩцәеи. Апрограммаҿы иҟоуп алекциақәеи иара убас аԥсабараҿы арҵаратә екскурсиақәеи рымҩаԥгара. Афорум аԥшьнагеит ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥсабара». Нанҳәа мза 22, 23 рзы Аԥсуа аҿартә театр аҟны идырбахоит аспектакль «Ишьаарҵәырахаз ачара». Уи иқәиргылеит Нхыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист Гиви Валиев. Фредерико Гарсиа Лорка еицырдыруа ипиеса «Ишьаарҵәырахаз ачара» сиужет хадас иамоуп андалузиатәи ачара. Апиеса ацәаҳәа хаданы иагәылсуеит абзиабареи ачарҳәареи ашьоуреи. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа мза 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, адыд-мацәыс ҟалоит, ҽынла ишоурахоит. Уахынла 19 - 24, ҽынла 27 - 32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.